Ekta 115 ghatna te Mon District bhitor Shiangha Chingyu bosti te March 31st bujur hawa pani bishi mara homoi lightning mari kena ekta bacha laga mot hoise. Ghatna toh bujur 6 baji nishina te hoise aro ghatna te mot hua aro jokhom pa toh ekta ghor laga hi thakishe. Khobor hisab te mot hua toh 2 sal adha laga mota bacha thakishe koishe aro jokhom pa tinjun majo te 7 sal laga bacha bi ase. Hadsa hua piche te jokhom pa manu khan ke Mon District Hospital te ilaj karne lui jaise. To ahibi ami khan hadsa laga upor victim laga ghor manu logote jankari lobo. Hello. Hello. Acha, time dia karne bishi khushi paise. Acha, kali tu juntu Mon te hadsa hoise, tu kiman baji te hoise aro ada hadsa hoa time te kun kun thakise tu apni janibole dibo olop. Acha, ma'am, etu incident hua tu moi bi etu incident hua khan laga cousin ase. Moi actually basically I'm from Mon. Okay. Mon laga ase. Etu incident hua la report pa hisab pra koile tu 6 baji, around 6 AM morning te etu hua asile. Acha, apni tu kun laga cousin ase na? Etu victims khan la na, cousin ase. Acha, victim la cousin na? Okay. Hoi, hoi. Okay. To 6 baji te hoisile? Hoi, hoi, around 6 AM in the morning. Okay. To na, hadsa hua time te kun kun thakise na? Hadsa hua time te etu etia admit kuri na civil hospital te thaka tu baba, muri ja bacha laga baba aro ma na. Acha. Aro tai laga kokai, chokra etu dangor chokra. Oh, acha. Aro etia bi ekta admit kuri na ase. To taikhan bacha khan tinta thakise. Bacha khan tinta aro ma baba aro tai la grandma, bacha khan laga grandma na. Acha, aro acha. Etu taikhan la aunty bahar pra aro aha, taikhan ghor te aha, eneka thakise taikhan. Oh, mane ghor te tahan iman jon thakisile? Hoi, hoi. Acha, acha. To tai laga grandma, aunty khan to eku jokhom hoise na hoa nai? Sob ke lagise. Sob ke lagise na? Hoi, sob ke shock pra na. Acha, pura unconscious, sob ke unconscious kuri dise aro baba la hat te thaka bacha tu morai dia ase. Oh. Lightning pra to. Lightning pra? Tai la baba ke, hoi, tai la baba ke lightning mari na gerai dise aro bacha tu enekai tai la baba pra nagira age te phelai dise. Acha. Etu wala morise aro tai la ma aro tai la grandma, tai laga kokai, muri ja la bacha laga kokai. Etu sob unconscious, pura unconscious kuri dise, except for one lady, etu victim khan laga aunty na. Acha, acha. Alag ghor pra aha, tai bi thakise, on the spot thakise, hoile bi tai ke eku hua nai. Etu prai tai normal te hoi na ase, tai neighbors khan ke matise, ena kurna etu taikhan ke tu etu relief dibole aro ki ki eneka sabole tu neighbors khan he ahise. Acha, acha. To taikhan para hi civil hospital te lui jaise na kali na? Hoi, after funeral, bacha tu bury kuri dise, 2.5 years bacha morai dia ase. Oh, 2.5 years ase na? Hoi, hoi. Ena kurna tu rati hoi, after funeral rati te taikhan busti para ena ponchai dise. Acha, mane bacha laga funeral tu lui kena hi ki hospital lui jaise na ki koi ase apni? Hoi, hoi. Bacha tu hoi, ghor te funeral hoise na. Okay, okay. Etu piche te tai laga ma aro tai laga baba aro etu chutu bacha ekta, etu muri ja laga kokai, 7 years bacha na. Okay. Etu khan Chowagli hospital te Chowagli rati ponchaise. Acha. Civil hospital te. Okay. To etia taikhan laga etu juntu hospital te admit hoina ase, taikhan laga kinaka ase, mental, I mean, like, health kinaka ase taikhan laga etia? Etia to eman etu eneka risky ase, ki ki bi koa nai doctor khan bi. Acha. To health to aro etia to eni eman serious to nai, kotha khan to koi ase taikhan. Okay, okay. To eni taikhan la condition to eni stable ase na, kobole mon ja to? Hoi, hoi, etia to olop eneka stable nishina ase taikhan. Okay. Hoile bi kobo nware na. Acha, acha, acha. Mane doctor khan etu la opor te eku koa nai na? Hoi, hoi, rati te sai dia tu ase. Etia khan aro visit aha nai na. Acha, acha. Doctor round aha nai etu para, round mara nai etu para. Etia eku kobo napare. Hoile bi etia to kotha tu koi ase, ma baba bi aro bacha, chutu bacha tu olop normal te ase. Acha, acha. To apni khan huna nishina, ghatna hua samai ghor te baba, ama, mot hoi ja laga kokai, grandma aro aunty thakishe, kote sob manu lightning laga shock pra unconscious hoishe koishe. Victim laga ghor manu janaishe ki jokhom pa manu khan to District Hospital Mon te ilaj lui ase aro tai khan laga halat to olop stable ase koi kena janaishe.